Dadalawin ko to ah. Dalawa yung Kinoy. Oh, dalawa? Ah, sige nga. Double kill, one shot, double kill. Oh, Ivan, tinikyam. Ni? Oh. Ha! One shot, double kill, ne? One shot double kill yan. Ni? Oh, ni? Ni, isang putok. Kambal. Sabi ko tayo, double kill yan. Yan o? Oh. Ay! Sa putok yan. What? Bakit nakikita mo ganon? Nagtabi. Kita Ha? pa double kill, oy. Kuha na, kasabay. Dalawa? Nandikitan. Oh, ni? Yakan ko. Tibay. Double kill yakan ko. Duara? Double kill. Oh, dalawa lang siya. Hindi pa magkatabi. Talagang dito siya, nandun yung isa.